El susurro del lago de los cisnes. En la provincia de Neuquén, donde la cordillera se alza imponente y los lagos reflejan cielos tan azules que parecen espejos celestiales, existe un lugar que guarda un secreto que pocos se atreven a mencionar. Es el lago de los cisnes, un espejo de agua rodeado de bosques milenarios, cuya superficie calma oculta una historia oscura que se arrastra desde tiempos inmemoriales. Desde niño, escuché en mi familia las advertencias sobre ese lago. Decían que al caer la noche, cuando la neblina se cierne y el silencio envuelve el valle, se pueden oír susurros que vienen desde sus profundidades, voces que llaman con tono melancólico y seductor, prometiendo respuestas a los que se acercan. Mi abuelo, un hombre de pocas palabras y mirada penetrante, siempre me prohibió acercarme después del crepúsculo, pero la curiosidad, ese fuego indomable, me llevó a desafiar sus advertencias. Una tarde de otoño, cuando el sol comenzaba a perder su calor y el viento frío anunciaba la llegada del invierno, decidí que era hora de enfrentar mis temores y descubrir qué se ocultaba tras aquellos susurros. Caminé solo entre los árboles, siguiendo el rastro del sendero que llevaba a la orilla del lago. Al llegar, la calma del agua me envolvió, y en su reflejo vi no solo el cielo, sino también sombras que parecían moverse bajo la superficie. Sentí un escalofrío, pero también una extraña atracción. Entonces, una melodía suave, casi imperceptible, comenzó a flotar en el aire. Era un canto triste, un lamento antiguo que parecía provenir del fondo mismo del lago. Me senté en la orilla, dejando que la música me envolviera, y fue entonces cuando la vi. Una figura etérea, vestida con un vestido blanco que parecía hecho de agua y luz, emergió lentamente, sus ojos reflejando una tristeza infinita. Me habló con voz dulce, diciéndome que era una alma atrapada, la de una joven que había vivido en la región siglos atrás. Su leyenda decía que había sido prometida a un hombre que nunca amó, y al huir hacia el lago, se había ahogado, condenando su espíritu a vagar entre las aguas y la tierra, buscando compañía y consuelo. Me advirtió que aquellos que escuchaban su canto corrían el riesgo de ser arrastrados al fondo del lago, sus cuerpos atrapados para siempre en un abrazo helado, como advertencia para quienes osaran perturbar su descanso. Sentí miedo, pero también una profunda pena. Quise ayudarla, pero sabía que no podía romper la maldición con mis manos. Le pregunté qué podía hacer, y ella me indicó que debía encontrar una flor llamada la lágrima del viento, que crecía en lo alto de una montaña cercana, y llevarla al lago antes del amanecer, para ofrecerle un símbolo de libertad y permitirle descansar en paz. La búsqueda no fue fácil. La noche avanzaba y el frío mordía mi piel mientras ascendía por senderos escarpados, guiado solo por el resplandor de la luna. Finalmente, la encontré, una flor delicada, de pétalos translúcidos que parecían llorar el rocío nocturno. Regresé al lago con el corazón latiendo con fuerza, y al colocar la flor sobre el agua, la figura apareció nuevamente, esta vez con una sonrisa tenue y agradecida. Susurró palabras que parecían un canto de despedida, y luego se desvaneció en la bruma que comenzó a disiparse. El lago recobró su calma, y por primera vez en mucho tiempo, el silencio no fue inquietante, sino pacífico. Desde aquel día, el canto desapareció, pero el misterio del lago de los cisnes quedó grabado en mi memoria como un recordatorio de que hay historias que deben ser escuchadas con respeto, y que en las leyendas, por más antiguas que sean, habitan dolores y esperanzas que trascienden el tiempo y el miedo. Nunca volví a acercarme al lago de noche, pero cada vez que paso por allí,
Siento que algo me observa desde las profundidades y sé que el susurro de aquel espíritu libre sigue vivo, flotando entre las aguas, esperando que alguien, algún día, vuelva a escuchar su historia sin temor, solo con el corazón abierto. Con el tiempo, comprendí que el verdadero poder del lago no residía en el miedo que inspiraba, sino en la conexión profunda entre el mundo tangible y el intangible, entre los vivos y los que quedaron atrás. Conté la historia a quienes quisieron escuchar, no para asustar, sino para preservar la memoria de aquella alma atrapada y la flor que le otorgó libertad. En cada visita diurna, me detenía a observar las aguas, buscando quizás un reflejo, un susurro suave que me recordara que no estamos solos en este vasto universo. Y aunque la figura ya no emergía, sentí que su presencia, ahora liberada, se convirtió en guardiana silenciosa del lago, velando porque nadie más sufriera la tristeza de un amor no correspondido, ni quedara encadenado a un destino injusto. El lago de los cisnes, con su belleza y misterio, se transformó entonces en un santuario de memoria y esperanza, un lugar donde el pasado y el presente se entrelazan en un eterno susurro de vida y redención. El susurro de la laguna maldita. En la provincia de Entre Ríos, donde los humedales se extienden como espejos infinitos, hay una laguna que los lugareños evitan nombrar. La llaman Laguna Negra, y no es por la oscuridad de sus aguas, sino por el misterio que la envuelve desde tiempos inmemoriales. Mi tío, un pescador veterano, me contó que cuando era joven, varios hombres desaparecieron sin dejar rastro mientras faenaban cerca de sus orillas. Los ancianos afirmaban que un espíritu ancestral habitaba en sus profundidades, un espíritu que se manifestaba al anochecer con un canto melancólico capaz de atraer a quien lo escuchara hacia el agua para nunca más ser visto. Decidí investigar por mi cuenta, impulsado por una mezcla de escepticismo y curiosidad. Al llegar a la laguna, el ambiente era de una quietud inquietante. Los juncos apenas se mecían y un aire frío parecía emanar del agua, a pesar del verano que azotaba la región. Instalé mi equipo cerca de la orilla, dispuesto a pasar la noche y captar cualquier anomalía. Cuando el sol se ocultó, un sonido tenue comenzó a filtrarse entre los árboles, un susurro, parecido a un lamento que parecía flotar sobre el agua. Era hipnótico y triste, como una canción de cuna que hablaba de pérdidas y promesas rotas. Intenté resistirme, pero algo en ese canto me atrapó, como si un hilo invisible me arrastrara hacia el centro de la laguna. Vi entonces una figura femenina emergiendo lentamente del agua, con cabellos largos y oscuros que se confundían con la noche. Sus ojos reflejaban una tristeza infinita. La leyenda decía que era la sirena de la laguna, el alma de una joven que había sido traicionada por su amado y condenada a vagar en el agua por la eternidad. Según me contó un anciano que encontré en un pueblo cercano, la sirena no era maligna, sino una víctima de la traición y el dolor, y su canto era un llamado desesperado para que alguien escuchara su historia y liberara su espíritu. Decidí entonces buscar pistas sobre su origen. En el archivo municipal hallé un diario antiguo que mencionaba a Magdalena, una joven que desapareció misteriosamente a fines del siglo XIX, justo en esa laguna. Según las páginas, Magdalena esperaba a su prometido junto al agua cuando él la abandonó por otra mujer, y desde entonces nadie volvió a verla. Esa noche regresé a la laguna con el diario en la mano y pronuncié el nombre de Magdalena en voz alta. El canto cesó
y la figura apareció ante mí, acercándose lentamente. Con voz suave, me pidió que llevara su historia al mundo, que contara cómo el amor roto había condenado su alma y cómo su canto era un reclamo de justicia y memoria. Desde entonces, cada vez que visito la Laguna Negra, el susurro vuelve a surgir al anochecer, pero ya no con intención de atrapar, sino como un eco de una historia que merece ser recordada y respetada, o un recordatorio de que detrás de cada leyenda real hay almas que claman por verdad y redención. Aquella noche, mientras las primeras luces del alba comenzaban a disipar la sombra, sentí una paz extraña, como si la laguna misma hubiera exhalado un suspiro de alivio. Guardé el diario con cuidado y me alejé lentamente, pero no sin antes prometerle a Magdalena que no permitiría que su historia se perdiera en el tiempo. Los días siguientes los dediqué a entrevistar a los ancianos del pueblo, quienes, entre susurros y miradas esquivas, compartieron fragmentos de relatos que se entrelazaban con la tragedia de Magdalena. Algunos aseguraban haber visto su figura reflejada en el agua. Otros escuchaban su canto en noches de niebla espesa. La Laguna Negra se había convertido en un símbolo de memoria y advertencia, un lugar donde pasado y presente convergían en un susurro perpetuo. Mientras tanto, mi investigación comenzó a atraer la atención de otros curiosos y estudiosos del folclore regional. Organizaron excursiones nocturnas y charlas para difundir la leyenda, buscando honrar la memoria de Magdalena y comprender mejor los misterios que la rodeaban. Sin embargo, no todos veían con buenos ojos esta apertura. Algunos lugareños temían que la profanación de ese espacio sagrado despertara fuerzas ocultas. Una noche, al regresar solo a la laguna, sentí una presencia distinta, más intensa, como si el espíritu de Magdalena quisiera comunicarse de nuevo. Esta vez, su canto no era melancólico, sino urgente, casi desesperado. Siguiendo el sonido, me adentré en la oscuridad hasta que una ráfaga de viento helado me rodeó y una voz susurrante rompió el silencio. No olvides la verdad. No permitas que la traición se repita. Desde entonces, comprendí que la historia de Magdalena no solo era un relato de amor y pérdida, sino una advertencia sobre las heridas que el abandono y la traición pueden infligir, no solo a quienes las sufren, sino a toda la comunidad que las contempla. La Laguna Negra, con su susurro constante, me recordó que algunas leyendas no mueren, sino que viven en el recuerdo, esperando ser escuchadas para encontrar finalmente la paz. El grito de la laguna maldita. En la provincia de Entre Ríos, oculta entre los juncos y los sauces, existe una laguna pequeña que parece tranquila a simple vista, pero que guarda un secreto que ha aterrorizado a generaciones. Se la conoce como Laguna Negra, un espejo de agua oscura que refleja el cielo, pero que esconde bajo su superficie una historia que pocos se atreven a contar. Mi abuelo, antes de morir, me habló de un grito que surge en las noches sin luna, un lamento desgarrador que atraviesa el aire frío y rompe la calma del campo. Según él, la laguna fue escenario de un drama que marcó para siempre a la comunidad rural que vivía en sus orillas. En el siglo XIX, un grupo de colonos alemanes se había asentado allí, buscando tierras fértiles para cultivar y construir un futuro. Entre ellos estaba Elsa, una joven de ojos verdes y sonrisa tímida, que se enamoró de un gaucho llamado Mateo, un hombre fuerte y reservado que entendía los secretos del monte y la naturaleza. Su amor era prohibido para muchos, porque Elsa pertenecía a la comunidad alemana, muy cerrada y tradicional, mientras que Mateo era un criollo mestizo,
considerado un extraño y un forastero. La tensión crecía, y una noche, cuando la luna estaba oculta detrás de nubes densas, un incendio devastó las chacras. Se dice que fue provocado por quienes querían separar a Elsa y Mateo para siempre. En medio del caos, Elsa desapareció sin dejar rastro, y Mateo fue encontrado días después, con el cuerpo cubierto de quemaduras y un grito ahogado en la garganta que nadie pudo entender. Desde entonces, en las noches sin luna, el lamento de Elsa se escucha resonar sobre la laguna, un grito que mezcla dolor, rabia y desesperanza. Los vecinos cuentan que aquellos que se atreven a acercarse al agua sienten un frío insoportable, como si la muerte misma los rozara. Una vez, un grupo de jóvenes de un pueblo cercano decidió desafiar la leyenda y pasar la noche junto a la Laguna Negra, armados con linternas y cerveza. Se burlaron de los relatos y se sumergieron en la oscuridad, pero conforme avanzaba la noche, el ambiente cambió. El viento se volvió un susurro helado y el agua empezó a emitir un sonido parecido a un lamento humano. Uno a uno comenzaron a escuchar pasos en el pasto seco, pero al volverse no había nadie. De repente, uno de ellos desapareció sin que nadie lo viera irse. El resto huyó despavorido y nunca más se supo del joven. En mi caso, la historia cobró vida cuando, tras años de escuchar el relato de mi abuelo, decidí visitar la laguna para comprobar si el miedo era real o solo una leyenda. Llegué al atardecer, cuando el sol teñía de rojo el agua. Caminé entre los juncos hasta una vieja embarcación abandonada y me senté a esperar la noche. A medida que la oscuridad crecía, el silencio se volvió opresivo. El viento traía aromas a tierra mojada y a hojas secas, pero también un susurro casi imperceptible que parecía llamarme por mi nombre. De pronto, el agua comenzó a burbujear y una figura apareció emergiendo lentamente. Una mujer vestida con un traje antiguo, empapada y con el cabello revuelto. Sus ojos brillaban con tristeza infinita. Era Elsa, atrapada entre el mundo de los vivos y los muertos, condenada a repetir su tragedia. Intenté hablarle, pero solo pude escuchar su lamento, un grito que parecía venir del fondo del abismo y que me heló la sangre. Me mostró con gestos que buscaba justicia, que su historia debía ser contada para que la verdad no muriera con ella. Esa noche comprendí que la laguna no era solo un lugar maldito, sino un símbolo del dolor causado por la intolerancia y el odio. La maldición que pesaba sobre el agua negra era el reflejo de un amor prohibido y de la violencia que destruyó vidas y sueños. Desde entonces, cada vez que paso por la región, me detengo en la Laguna Negra para dejar una flor en su orilla y recordar a Elsa, la mujer que grita en el silencio, la voz de quienes no tuvieron justicia ni paz. Sé que su espíritu seguirá allí, clamando por memoria y verdad, mientras la laguna siga reflejando un cielo oscuro, cargado de secretos y susurros que solo el viento se atreve a contar. Una noche, cuando la luna estaba oculta y el viento susurraba entre los árboles, escuché nuevamente aquel grito desgarrador. Esta vez no huí. Me acerqué al borde de la laguna y lancé la flor que llevaba en la mano al agua oscura. Elsa apareció, esta vez con una expresión serena, y sus ojos me transmitieron gratitud. Su figura se desvaneció lentamente, y el aire se tornó cálido, como si la laguna finalmente hubiera encontrado un poco de paz. Desde entonces, el grito se ha hecho más débil, pero sé que mientras haya memoria, Elsa nunca será olvidada. Y cada primavera, una nueva flor brota en la orilla, como un pacto eterno.